ngalanang Mi puri at mirangal ni Santissimo que in sacramento ning mi altar. puri at mirangal ngenit kapilanman. Nagumpisa na po yung kaya katamong prosesyon.
Chaplet of the Divine Mercy. You expired, Jesus, but the source of life gushed forth for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fount of life, unfathomable divine mercy, envelope the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. O blood and water which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. O blood and water which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to the dead. On the third day he rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sin and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have Mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have
Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for all our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sin and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion.
His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. for the sake of His sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of His sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of His sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for all our sins and those of the whole world, for the sake of His sorrowful passion. have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for sin and those of the whole world, for the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the
passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Eternal God, in whom mercy is endless, and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Jesus, King of mercy, We trust in you. Panalangin ning kapaglarinan. Ginuming Heso Kristo, kabang lalawe kami king krus, i kaming maglakbe mong banal a kapulungan. Akakit ming depatan ming kasalanan, king anak ng Maria at king anak na ning Diyos. Dapot ngeni, sinubli kang mebye at mi paligayan. King kasalanan era nakamalyaring ilantad, king dusa ning hardin ning Getsemani, at king kamatayan king krus. Makanyan man ing kasalanan, malyari ning papagdusan, ing kekang mistikong katawan, akekang banal a kapulungan. Para kaniti, gagawan mi iting dapat ning kapaglarinan. I kami ami kasala laban keka, itatagulaling mi ing kekaming sarili, para king pangaunlad ning kayarian mo keti sulit. Gampanan mi ing kekaming dake, para king pamisan metong ning kekang kawan. Pabanalan mo, Kristo nga, iting misyon mi, ing pamagari mong maging tanda nesa, ening metong mong lugod, nunening aduang lugod. Ing lugod mo kaya kami, at ing lugod mi kaya ka. Tanggapan mo ing lugod mi, at saupan mo kaming tupad kaniting lugod, kapamila taning mapanyuyo ka rin kapatad mi.
ban kanita, ing lugod at pamagmalasakit, yatad nongan ding sablang tao, king kabaluan, king metong mo, at tunay Diyos at Yeso Kristo, kaya kang tinubod. Itinganadwan mi, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Pamagtagulaling kang Kristong Ari. Kayo mo na Jesus, amen at bus, king meto ketawan. Lawan mo kami, king maragul, akapakumbaban, makasiklawod king kakamal-kamala na harapan mo, ikengan lubos kengan keka, at bisa na keman maging lubusan keka. At banting upayang makapibiyebye kami king tapat, apamakyagum keka, ikengan ko sa king makatagulaling, ngeningal dongay ti, king puso mong kakamal-kamalan. King maragula kayalan palat, dakala pong tutu, ding makakilala keka, at ding aliwa naman, sikwilda ka at pepainggulutan, ding kekang kautusan, o Jesus ang mapumakalulu. Lunusan me sapuing metong at metong karela, at ilapit me sana agad-agad, kim puso mong kabanal-banalan, mag-aring-ari, maging ari, o Ginoo karetang anak mong tapat, akapilan man pakinawani, kaya kanunay mo naman, karetang anak, abulagsak, apepayemburis, at tinikos keka. Daptan mo sa, king mibalik nung miyaman, king pibale-bale ning igpara, ban ela mate danup ampong kalipitan. Maging ari ka naman sa, karetang keka dinayo, paula ning kamalyan, paula na kaya ning, paula na ning pamikasala. Tarian mo sa yatad king dalan ning katutuan, ampon ning metong mong kazalpantayanan bangketa, binang lambat at maging metong nyamu ing kawan. Lalam ning pamanibala ning metong mong pastol, pakamalan me o ginuing kekang banal na kapulungan, matibe kazalpantayanan at iligtas me king sakuna o nanumang kaligaligan. Ipanabang mo ka ring sa blang bansa, ing karatunan king pamibiyebye, layan daptan mo sa imisumangid ng panig ning yato, kingala ng aliwang siwalang marandam, nunay namo ing may puriyat, may saplala, hindi binong puso, pun, apanibata na ning kaligtasan mi, at makaligaya ke kangeni, at kapilanman. Amen. Panalangin para king kapayapan. Ginong Jesus, ari ning kapayapan at pagsakdalanda ding maligalig. Lalapit kami king banal mong arapan, panmanigapu at manyawad lunas, king balisan ning yato. Ilisya mo kami king nanuman karokan ning terorismo. Itanam mo kaya kami ing lugod at ing pamaggalang king matulid ning balang metong. At ing kapibabatan king kasakitan, bang ako lait ni minsan aldo, karing sabla na sulok na ning yato. Migluwid ne i Kristong ari, king Eucharistia, ginuning banwa at yato. Amen. Ing litanya ng Kristong hari, Ginoo pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Kristo pakaluluwan mo kami. Kristo, pakaluluwan mo kami. Ginoo pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Diyos ikpabanwa. Pakaluluwan mo kami. Diyos anak aming at bus king yato. Pakaluluwan mo kami. Diyos banal ay espiritu. Pakaluluwan mo kami. Santa Trinidad ang etong at Diyos. Pakaluluwan mo kami. Kristo ngari ning alangang igba, malunos ka kaya kami. Malulos ka kaya kami. Kristo ngari alelanganing banal ay espiritu, kingat siya ning indong birhen. Malulos ka kaya kami. Kristong ari kagum ning verbo ning Diyos. Malulos ka kaya kami. Kristong ari dangalan alanga. Malulos ka kaya kami. Kristong ari banal at templo ning Diyos. Malulos ka kaya kami. Kristong ari bale ning Diyos at pasbul ning banwa. Malulos ka kaya kami. Kristong ari hornong nilablab king lugod. Malulos ka kaya kami. Kristong ari lunanan ning katuliran at ning sinta. Malulos ka kaya kami. Kristong ari
langit mo king kalam at lugod. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, panibatan ng hanggang kabanalan. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, mga tulid king sablang kapurian. Malunos ka kaya kami. Kristong ari at kapamisanan, ding hanggang puso. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, anong nuwat siyuing sablang pibanjan ning belwan at ning kabyasnan. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, na anu makasawot ing mabilog akadyosan. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, abinaba ng ketulan ning Diyos igpa. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, manigapong grasya karing puso mi. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, pagnasanding maligalig. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, mapibabata at dakal apakalulo. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, mahalam ka rin keka mamaus. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, ulining be at kabanalan. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, may dahon ulining kasalanan mi. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, manigap bengat mo king kamuran. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, may laso ulining kekang dewakan. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, mapaminto ang gaking kamatayan. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, may ulas king metong atandos. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, sibul ning sablang tula. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, biye at pamanyubling mebye. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, karatunan at mamiyaga kaya kami. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, mete ulining kasalanan ni. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, kamasmas din kaya kang manalig. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, alingan king oras ning kamatayan. Malunos ka kaya kami. Kristong ari, ligaya din sablang banal. Malunos ka kaya kami. Kristong ari din sablang pamilya. Malunos ka kaya kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning metoyato. Patawaran mo kami, O Ginoo. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning metoyato. Patawaran mo kami, O Ginoo. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning metoyato. Gawan mo puring puso mi, kalupan ng puso mo. Panalangin. Mayupaya talanganggang Diyos. Lawan may puso ning kalugod-lugod mong anak. Ampo ning kapurian at kapamayaran. Adinawo na kaya kaking lagyo daring makasalanan. Paggalom mo yung patawad. Karening manyawad king pakalulum. Akago mong mabibiyat manibala, ampon ng banal na Espiritu, Diyos, manggaman kingalanganga. Amen. Siklod tamuhan po. Tanto Sacramento,
Binyeme kariling tinapay ba't banwa. Apalibatan sa walang ligaya. Manalangin tam, Ginang Diyos, ituro mo kaming pagpagamal karing puso mi. Imisteryo Pascual ng pamayla sa kamatayan ng pampamanyagong nebyan ng anak mo. Aking kapamilatanan ni tinatbus na inyat. Banten mo la rin kalam ng grasya, pigkalob na kaya kami ng lugod mo. At idala mo la king kaganapan da king ligay ng banwa. Iriad mo ni kapamilatan ng Kristong ginumi. May puring Diyos. May puri ang Diyos. May puring kabanal-banala ng May lagyu. puri ang kabanal-banalan ng lagyo. May puri Yesu Kristo, Diyos, 10 taong May puri tuto. ang Yesu Kristo, Diyos ang buong tao. May puring lagyu ng Jesus. May puri ang lagyo ng Jesus. May puring puso ng kakamal-kamalan. May puri ang puso ng kakamal-kamalan. May puri Jesus, kin Santissimo Sacramento ng May altar. puri Jesus ng Santissimo Sacramento. May puring banal na Espiritu ng talapamatula. May puri ang Espiritu Santo ng talapamatula. May puring emunanong degulo na indurin Diyos, si Mariang Kasantos-Santosan. May puri ang emuna ng degulo na hinduling Diyos, si Maria ang kasanto-santosan. May puring banal, ampon, ememusinga ng May pangakagli. puri ang banalate ni Husinga ng pangakagli. May puring maligayang pangadala na bano kaladwat May katawan. puring maligaya ng pangadalaban, wakaladwat katawan. May puring lagyo ng Maria, Birhen ng Ponindo. May puri ang lagyo ng Maria, Virhen ng May Pongendo. puring San Jose, yung kawagas-wagasa ng esposo. May puri sa Maseng kawakas-wagasan ng esposo. May puring Diyos, karing kay ngangel, ampon santo. May puri ang Diyos, karing kayang angeles ang buong santos. O Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, O praise and all thanksgiving, be every moment thine, be every moment thine. Kilig-kilig pa ang ponig anak, ang ponig Espiritu Santo. Amen. Pagsadya na po king banal na misa. Christus, Christus,
O Diyos ko, umekang sumawag ka ako, piraplan sa upan ginuko. King ligaya king ipangkon, king anakangkon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, bating kamumulang yan, kapilan man at manggaman, king alanando. Amen. Sasalpantaya ko king Diyos, ipang may pahin to, linalang king panamatiyato. At kang Yesu Kristo, nganak ng mugto ng ginutan. Pengagliking upaya ni Banal Espiritu, ibayin siya kang Santa Maria Virgen, di nasa lalam ng payang Poncio Pilato, pipakor king Cruz, mete at likot-kut. Tinipaya ka rin mete, king Katlungaldo, sinubliyang mebe, pepaytas siya banwa, makalukuloko na ng Diyos, ipang mayupayin tutu. Iba't ka rin magbalik niya naman kiti, ban mo kung karing mabi ang pumenga mate. Sasalpantaya ko king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king Pabsa Makding Santo, king pangapatawag na rin kasalanan, king pangasubli ng miyading meti at king biye alangan ka. Amen. Ipamya tiyo kabanol, sa banyang lagyo mo data kaya kami kayarian mo. Ipaminto ni Lord mo kaya isuli pantiban mo. Kakanan ni king Aldong Toy, biya kaya kami Aldong yan, ikaw patawag kaya kami sana kaya ka. At yung pamatawag ni kanimi kasala kaya kayo mga epay sa kintok sunong kapos mo sa blang maruhan. Bapo Maria, min mo aking grasya, ang ginang Diyos at sukaya ka. Noon ka karing sablang babay, manyang panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ino ni Diyos, ipanalain mo kayo makasalanan ng init king horse ang kamatayan niya. Bapo Maria, min mo aking grasya, ang ginang Diyos at sukaya ka. Noon ka karing sablang babay, manyang panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ino ni Diyos, ipanalain mo kayo makasalanan ng init king horse ang kamatayan niya. Bapo Maria, min mo aking grasya, ang ginang Diyos at sukaya ka. Noon ka karing sablang babay, manyang panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ino ni Diyos, ipanalain mo kayo makasalanan ng init king horse ang kamatayan niya. Ligaya kinig pampon, king anakampon, king Espiritu Santo. O sa Diyar, ligaya ba't ikaw pulang init kapilan man magkaman king arangan ka. Ding misteryos king ligayo, ing mumunang misteryo pangasubli ng mebya ning ginu. Igpamya tiyo kabanong isang banyang lagyo mo datang kaya kami kayarian mo. Ipaminto ni Lord mo kaya isuli pantiban mo. Ika kanan ni king Aldo doy, biya mo kaya kami king Aldo, hindi po patado kaya kami, hindi kasala kaya kami. Anting pamatado ka rin may kasala kaya kami ang paisa pintok sunay kami sa mga sablang maruka. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginang Diyos at sukaya ka. Noon ka karing sablang babay, kanya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ino ni Diyos, ipanalayan mo kayo makasalanan, init king horse ang kamatayan niya. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginang Diyos at sukaya ka. Noon ka karing sablang babay, kanya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ino ni Diyos, ipanalayan mo kayo makasalanan, init king horse ang kamatayan niya. Bapo Maria, min mo aking grasya, ang ginang Diyos at sukaya ka. Noon ka karing sablang babay, kanya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ino ni Diyos, ipanalayan mo kayo makasalanan, init king horse ang kamatayan niya. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginang Diyos at sukaya ka. Noon ka karing sablang babay, kanya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ino ni Diyos, ipanalayan mo kayo makasalanan, init king horse ang kamatayan niya. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginang Diyos at sukaya ka. Noon ka karing sablang babay, kanya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, ino ni Diyos, ipanalayan mo kayo makasalanan,
makasalanan, ngunit ing oras ng kamatayan niya. Bapo Maria, may aking grasya, ng Diyos at sukeko. Ngon ka karing sablang babay, no niya panamaning bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ginoo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngunit ing oras ng kamatayan niya. Bapo Maria, may aking grasya, ng Diyos at sukeko. Ngon ka karing sablang babay, no niya panamaning bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ginoo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngunit ing oras ng kamatayan niya. Bapo Maria, may aking grasya, ng Diyos at sukeko. Ngon ka karing sablang babay, no niya panamaning bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ginoo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngunit ing oras ng kamatayan niya. Bapo Maria, may aking grasya, ng Diyos at sukeko. Ngon ka karing sablang babay, no niya panamaning bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ginoo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngunit ing oras ng kamatayan niya. Bapo Maria, may aking grasya, ng Diyos at sukeko. Ngon ka karing sablang babay, no niya panamaning bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ginoo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngunit ing oras ng kamatayan niya. Ligaya kinig pampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Timoy sa Charlie, ngayon at king kamulan, ngunit kapilanman, manggaman, king alanganga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apini impyerno. Yuli mo ligaya man mo rin sablang kaladwo, lalong-lalo na rin mangailangan king kaya kang pakalulo. Talakad ka mo. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Siklod ka po. Ikadwang misteryo king ligaya ang pamaitas na banwaning linu. Ipamit ng ibanuam sa bansay lagi yung tatagya kaming kayarian mo, ipaminto ni lumukit sulit pang tiban Ing kakanan mo king aldodo, ibiya mo kaya kami nga dongeni. Ako ni patawad mo kaya kami disala mi kaya ko. Ang tining pamamatawad mo, karing ni kasala kaya kami. Mga mo kaya paisal king tukso na naikabos mo kami kisablang barok. Amen. Bapo Maria, may mukhang grasya, ang Diyos at sukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panaman, buling at Santa Maria, Ginoo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, may mukhang grasya, ang Diyos at sukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panaman, buling at Santa Maria, Ginoo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, may mukhang grasya, ang Diyos at sukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panaman, buling at Santa Maria, Ginoo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mukhang grasya, ang Diyos at sukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panaman, buling at Santa Maria, Ginoo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mukhang grasya, ang Diyos at sukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panaman, buling at Santa Maria, Ginoo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mukhang grasya, ang Diyos at sukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panaman, buling at Santa Maria, Ginoo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mukhang grasya, ang Diyos at sukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panaman, buling at Santa Maria, Ginoo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mukhang grasya, ang Diyos at sukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panaman, buling at Santa Maria, Ginoo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mukhang grasya, ang Diyos at sukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panaman, buling at Santa Maria, Ginoo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mukhang grasya, ang Diyos at sukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panaman, buling at Ligaya, Santa Maria, Ginoo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Ligaya pa, kaya anak po, Diyos, Espiritu Santo. At timoy sa diyara ligaya, naging kamumulan ngayon at kapilanman at maggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mo, iligtas mo ngayon ang pining pierno. Yuli mo sana ligaya pa sa blakaladuan, lalo-lalo na rin mga inagin, kaya kang pakalunan. Talakad ka mo. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Siklod lang po. Ing katlong misteryo king ligaya, ing
panganipaning banal na Espiritu. Ikpami at yung kapanon sa banyang lagyo mo datang kaya kaming kayarian. Ipaminto ni lubong kaya tisulipan tiban mo. May kasala kaya kami. At di pa matawag nga rin may kasala kaya may paisa, tintok so nag-iexap lang maroon. Bapo Maria, met mo aking grasya, ginang Diyos at tsukeko. Noon ka karing sablang babay, manya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duling Diyos, ipanalain mo kayong maksalanan, nginit yung oras na kamatayan niya amin. Bapo Maria, met mo aking grasya, ginang Diyos at tsukeko. Noon ka karing sablang babay, manya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duling Diyos, ipanalain mo kayong maksalanan, nginit yung oras na kamatayan niya amin. Bapo Maria, met mo aking grasya, ginang Diyos at tsukeko. Noon ka karing sablang babay, manya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duling Diyos, ipanalain mo kayong maksalanan, nginit yung oras na kamatayan niya amin. Bapo Maria, met mo aking grasya, ginang Diyos at tsukeko. Noon ka karing sablang babay, manya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duling Diyos, ipanalain mo kayong maksalanan, nginit yung oras na kamatayan niya amin. Bapo Maria, met mo aking grasya, ginang Diyos at tsukeko. Noon ka karing sablang babay, manya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duling Diyos, ipanalain mo kayong maksalanan, nginit yung oras na kamatayan niya amin. Bapo Maria, met mo aking grasya, ginang Diyos at tsukeko. Noon ka karing sablang babay, manya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duling Diyos, ipanalain mo kayong maksalanan, nginit yung oras na kamatayan niya amin. Bapo Maria, met mo aking grasya, ginang Diyos at tsukeko. Noon ka karing sablang babay, manya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duling Diyos, ipanalain mo kayong maksalanan, nginit yung oras na kamatayan niya amin. Bapo Maria, met mo aking grasya, ginang Diyos at tsukeko. Noon ka karing sablang babay, manya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duling Diyos, ipanalain mo kayong maksalanan, nginit yung oras na kamatayan niya amin. Bapo Maria, met mo aking grasya, ginang Diyos at tsukeko. Noon ka karing sablang babay, manya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duling Diyos, ipanalain mo kayong maksalanan, nginit yung oras na kamatayan niya amin. Bapo Maria, met mo aking grasya, ginang Diyos at tsukeko. Noon ka karing sablang babay, manya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang duling Diyos, ipanalain mo kayong maksalanan, nginit yung oras na kamatayan niya amin. Ligaya kilig pa, ang puwanting anak, ang puwanting Espiritu Santo. Ang timoy sa Jarligay, bating kamumulan, nginit kapilanman, magkamong kinalangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas ng pamikinapining impyerno. Yuli mo ligaya ba na sablang kalado, lalong-lalong na rin mangailangan kaya kang pakadulo. Talakad tama po. Amen. Siklot kamo po. Ing kapat ang misteryo king ligaya, ing pangadala na panuon, ing Birhen Maria. Ipamit ka ba naman sa banilagay yung dapat kaya kami kaya riyan, pamituan, lumukit, sulit, pati Ing kakanadmiking aldodo, ibiya mo kaya kami nga domini. Apo ni patawad mo kaya kami di sana mi kepa. Ante ning pamamatawad, may karing ni kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isaw king tukso na naikabos mo kami sablang marot. Amen. Bapo Maria, nagmuking grasya, ang Diyos at sukeka. Nuwan ka kaming sablang babay, nuwan niya pa naman, buwan niya at Santa Maria, Nido ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, nagmuking grasya, ang Diyos at sukeka. Nuwan ka kaming sablang babay, nuwan niya pa naman, buwan niya at Santa Maria, Nido ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, nagmuking grasya, ang Diyos at sukeka. Nuwan ka kaming sablang babay, nuwan niya pa naman, buwan niya at Santa Maria, Nido ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, nagmuking grasya, ang Diyos at sukeka. Nuwan ka kaming sablang babay, nuwan niya pa naman, buwan niya at Santa Maria, Nido ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, nagmuking grasya, ang Diyos at sukeka. Nuwan ka kaming sablang babay, nuwan niya pa naman, buwan niya at Santa Maria, Nido ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, nagmuking grasya, ang Diyos at sukeka. Nuwan ka kaming sablang babay, nuwan niya pa naman, buwan niya at Santa Maria, Nido ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, nagmuking grasya, ang Diyos at sukeka. Nuwan ka kaming sablang babay, nuwan niya pa naman, buwan niya at Santa Maria, Nido ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, nagmuking grasya, ang Diyos at sukeka.
Tuwan ka rin sa blababay, wala ba naman mo at sa Santa Maria, Ito ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ing oras ng kamatayan ni. Amen. Bapa Maria, may buking grasya ng Diyos at sukeka. Tuwan ka rin sa blababay, wala ba naman mo at sa Santa Maria, Ito ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ing oras ng kamatayan ni. Amen. Bapa Maria, may buking grasya ng Diyos at sukeka. Tuwan ka rin sa blababay, wala ba naman mo at sa buwes. Ligaya, Santa Maria, Ito ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ing oras ng kamatayan ni. Amen. Ligaya pa po, nganakan po ang Diyos, Espiritu Santo. Ate mo'y sa Jara, ligaya, pating kamumulan ngayon at kapilan man at maggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan, niligtas mo kayo nga pinipierno, yun mo po sa ligay, banwal sa belang kaladuan na rin mga kailangan kaya kang pakalulo. Talakad naman po. Siklod tao po. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banwa ning Birhen Maria. Ikpami at yung kabanwa sa banyang nagyo mo datang kaya kami kayarian mo. Ipaminpanilog mo kaya isuli pantiban mo. Yung kakarami kong aldo, ibiyam kaya kami ng aldo, ngayon po patawag kaya kami kasala kami. At ipamatawag mo kaya rin kasala kaya kami, mga yung kaya paisaw, itok sulo na ikapas mo kami sa blabaro namin. Bapo Maria, may aking grasya, ginang Diyos at tsukeka. Ngon ka karing sa blang babay, kanya panamaning bunga ni Mansyon mo, Jesus. Santa Maria, ito ng Diyos, panalangin kayo magkasalanan, ngayon yung tingor sa kamatay niya. Bapo Maria, may aking grasya, ginang Diyos at tsukeka. Ngon ka karing sa blang babay, kanya panamaning bunga ni Mansyon mo, Jesus. Santa Maria, ito ng Diyos, panalangin kayo magkasalanan, ngayon yung tingor sa kamatay niya. Bapo Maria, may aking grasya, ginang Diyos at tsukeka. Ngon ka karing sa blang babay, kanya panamaning bunga ni Mansyon mo, Jesus. Santa Maria, ito ng Diyos, panalangin kayo magkasalanan, ngayon yung tingor sa kamatay niya. Bapo Maria, may aking grasya, ginang Diyos at tsukeka. Ngon ka karing sa blang babay, kanya panamaning bunga ni Mansyon mo, Jesus. Santa Maria, ito ng Diyos, ipanalangin mo kayo magkasalanan, ngayon yung tingor sa kamatay niya. Bapo Maria, may aking grasya, ginang Diyos at tsukeka. Ngon ka karing sa blang babay, kanya panamaning bunga ni Mansyon mo, Jesus. Santa Maria, ito ng Diyos, ipanalangin mo kayo magkasalanan, ngayon yung tingor sa kamatay niya. Bapo Maria, may aking grasya, ginang Diyos at tsukeka. Ngon ka karing sa blang babay, kanya panamaning bunga ni Mansyon mo, Jesus. Santa Maria, ito ng Diyos, ipanalangin mo kayo magkasalanan, ngayon yung tingor sa kamatay niya. Bapo Maria, may aking grasya, ginang Diyos at tsukeka. Ngon ka karing sa blang babay, kanya panamaning bunga ni Mansyon mo, Jesus. Santa Maria, ito ng Diyos, ipanalangin mo kayo magkasalanan, ngayon yung tingor sa kamatay niya. Bapo Maria, may aking grasya, ginang Diyos at tsukeka. Ngon ka karing sa blang babay, kanya panamaning bunga ni Mansyon mo, Jesus. Santa Maria, ito ng Diyos, ipanalangin mo kayo magkasalanan, ngayon yung tingor sa kamatay niya. Bapo Maria, may aking grasya, ginang Diyos at tsukeka. Ngon ka karing sa blang babay, kanya panamaning bunga ni Mansyon mo, Jesus. Santa Maria, ito ng Diyos, ipanalangin mo kayo magkasalanan, ngayon yung tingor sa kamatay niya. Bapo Maria, may aking grasya, ginang Diyos at tsukeka. Ngon ka karing sa blang babay, kanya panamaning bunga ni Mansyon mo, Jesus. Santa Maria, ito ng Diyos, ipanalangin mo kayo magkasalanan, ngayon yung tingor sa kamatay niya. Ligaya king pamuan, king anak ang puwan, king Espiritu Santo. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo ligay ba no rin sa blang kaladwo, lalong-lalo no rin mga kailangan king kekang pakalulo, talakad tamo po. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcego, espes nostra salve, a te clamamus, exules filiere, a te suspiramus, gementes et lentes, in hoc lacrimarum
vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesu benedictum fructum ventris tui, nobis os hoc auxilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Siklota, ipanalangin mo kami, O Santa Maria, Minunin Diyos. Bami nga pagtuliran na bago natin pangako ng Yesu Kristo. Manalangin ka, Diyos, ang malugod ang patimbugtong mong anak, hinggian at kamatayan at pangasubli ng nebye, bakit na kaya kami ngablas ng Diela Nanggo, daptan mo sa buking pauli ng kasantusan-tusan na Rosario ng Birhen Maria, apagirasan ng daptan ng kalamnanda, at layan mingakamta ng pangakura, uli na mo rin Yesu Kristo ang ginumi. Amen. Parang kapag nasaning Santo Papa, igpamiyatso ka pa nun sa banyang nagyo mo, natangkaya kaming kayarian, hindi pa min padulog mo, kaya tisuli pantiban mo. Hindi ka kanan ng hingaldo, ibiyam kaya kami hingaldo, ngayon po yung matado, kaya kami pinsala, kaya ka, at di pa matado, di ka rin may kasala, kaya kami mga ngayon, kaya paisaw, kitokso na ikapos mo kami sa Blang Maroka. Bapo Maria, din mo aking grasyang ginang Diyos at sukaya pa, nuwan ka rin sa blang babay, at anya panamanin mo, nganing at siya mo, Jesus. Santa Maria, Gawin Diyos, padalayan mo kayong makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan. Ligaya king papon, king anak ang pon, king Espiritu Santo. Timoy sa Diyar, ligaya mo yung kamukulan ngayon at kapiladman, maggamang king alaga. Talakat ka mo. Diyos, iking kailangan. Amen, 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 Maria. Amen, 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 Maria. Panalangin niya bangsaming bita ating sa bansa diyan mo kahayapan. Amen, amen, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklota mo po para ka ring panalangin. Panalangin kang San Miguel Arcangel. O San Miguel Arcangel, maluwalo ka sana kening pamakilaban mi, antabayanan mo kayong salansang, king dewa kaning mapamirayang demonyo. Pagamo amin mikeko, king lupigan niya saning Diyos, at ika, prinsipe re inheritos ning banwa, king upayang tinggap mo king Diyos. Patulandungan may king impyerno Satanas, pataniringalwang mga rawak espiritong luyon-luyon king yato,
at manintun king kasiranda ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, Panalangin mo kami. Orasyo Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay pami, aminan mila din kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kaya ko, ban manakit kapatawaran ang pombye. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit at pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakalataw. Adwan mingeni kaya ka, imbalikdan mo kami, mitnong lugod, at iyatsyat may kaya kaming makahulam mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo, kasalpantaya, ang tagulaling mi kaya ka. Palusukan mo yung masabal mi king metong at metong, ipanalangin min tabayanan mula, rin taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at manpot king pangakalat na, bendisyonan mo, isablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila, ding sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo, in pamagtagulaling, ding sarili ra, king pamaglingap, karing masakit. E mula pa, Bren, miyawa kaniting sakit. Panalangin mila, retang miyawa na, umayat na lasan ng malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alangagang kapaynawan, detang mayangon na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap din sabla, at ban makasawp kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, kabyos kami ngailang kasasagkulan kaniting krisis, laing tayrana kami, king pamagbayong lub at kabanalan, tiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkalum, o kabanal-banalan ay duning Diyos, e musana pisawili ng aklis mi keko, king kagulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligayat kanwanan na birhen. Induning Divina Gracia, Panalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Pio ning Petrelcina, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Talakad tamo po para king orasyon. Ing anghel ning Ginoo pepabalwane ing Birhen Maria. At kinagliyala lang ning banalay espiritu. Bapo Maria, nitno kaking grasya, ing Ginoong Diyos at Yukeka. Man ka rin sa blambabay, man niya pa naman, ing bunga ni nga Santa Maria, ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ani ko ay lipa ning Ginoo. Malyari kabud ka na ako, ang tingging kas mong mano. Bapo Maria, nitno kaking grasya, ing Ginoong Diyos at Yukeka. Man ka rin sa blambabay, man pa naman, ing bunga ni nga Santa Maria, ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo, may katawan niyang At may kisawat siya kaya katamo. Bapo Maria, nitno kaking grasya, ing Ginoong Diyos at Yukeka. Man ka rin sa blambabay, man pa naman, ing bunga ni nga Santa Maria, ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Indo ning Bami Diyos. nga pangayong tuliran na bang naning pengako ng Yeso Kristo ang ginuta mo. Manalangin tamo, tapukanan mo sa kong grasya, ginuming Diyos, ding kaladuami, at ampot, ing pamamalita ng anghel, akilala mi, ing pamikatawa ng tao Yesu Kristo, anak mo, uli na naman, ing pamaylasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana, ing ligaya na at pangasubling mebye,
Alang-alang sa po iti, king ginumi muring Heso Kristo. Amen. Ligay king ikpa, king anak, king Espiritu Santo. Ati mo'y sa jara ligay, bating kamumulan, nginit kapilan man at manggaman, king alanangga. Amen. Ligay king ikpa, king anak, king Espiritu Santo. Ati mo'y sa jara ligay, bating kamumulan, nginit kapilan man at manggaman, king alanangga. Amen. Ligaya king ikpa, king anak, king Espiritu Santo. Ati mo'y sa jara ligay, bating kamumulan, nginit kapilan man at manggaman, king alanangga. Amen. King lagyo ning ikpa, ning anak, ning Espiritu Santo. Amen.